各位同學大家好，呢次咧我哋會睇 Alkene 嘅 chemical property。咁第一個 chemical property 我哋要討論嘅咧就係個 combustion 啦。combustion 咁同 Alkene 一樣啦，咁就 Alkene 咧本身係一啲嘅 hydrocarbons 啦，咁所以咧基本上佢都可以咧喺 oxygen 底下咧去進行 combustion 嘅。咁我哋用翻 Alkene 嘅 general formula CnH2n 嚟到睇啦。咁 combustion 嘅話咧，如果係 complete 咧，咁佢就同 oxygen react 會 form 到 carbon dioxide 同埋 water only 嘅。咁我哋就計翻嗰個 n 嘅數目啦，所有 carbon 咧都會去咗 carbon dioxide 嗰度。而所有嘅 hydrogen 咧，其實都去晒水㗎，咁所以咧呢兩個咧相應都係 n mol 嘅 carbon dioxide 同水嘅。咁計翻落咧 total 有2n 個 oxygen 啦，n 個 oxygen。咁所以咧我哋除翻2O2 嗰個2，咁呢條嘅 general equation 咧我哋就寫到啦。咁原則上咧，我哋就唔需要記呢條 general equation，咁只不過咧，我用呢條嘅 general 嘅 equation 咧嚟到睇下究竟去 balance 呢條 equation 咧嗰個先後次序會係點。譬如咧，我用 C2H4 做 example 啦，CO2 一定係2mol，H2O 咧就會係4除翻2，咁即係話咧2嘅。咁我哋計翻 oxygen 嘅數目啦，2、3就餘6，咁啊 total 咧有6粒嘅 oxygen，咁即係3粒嘅 oxygen molecule 啦。咁緊記啦，就係要whole number 啦，全部都係，如果唔係咧，我哋要成式咧係乘2嘅。而 combustion 咧本身係一個 exothermic reaction，佢放熱嘅，咁所以咧可以帶嚟嘅咧係能量啦，同埋如果有火嘅話咧會有光嘅。咁呢個同 Alkene 咧基本上係一樣嘅，不過咧佢作為一個 fuel 咧，咁其實就有啲浪費啦。咁所以一般嚟講咧，佢都唔係好常用咧嚟到去做 fuel 嘅。咁佢最主要原因咧就係佢有個 CC double bond，呢個係一個好有用嘅 functional group，亦都係咧好 reactive 嘅 functional group 嘅。咁所以咧 Alkene 嗰個基本嘅作用咧係做其他嘅substance 啦，其他嘅 raw material 啊等等，我哋利用翻佢其他嘅製成品嘅。咁如果我哋比較翻 Alkene 同埋 Alkene 咧，咁我哋可以試下計翻咧相應長度嘅 percentage carbon。譬如咧，我用咧係C3H8，大家都係 C3。Alkene 如果係計翻 carbon 嘅 percentage 嘅話咧，咁 C3H8 啫，咁你就乘翻佢嘅carbon 數目啦，同埋佢個 relative atomic mass， 咁除翻佢嘅 molar mass， 成隻 molecule 嘅 molar mass 計翻100%，咁應該係81.82%嘅。咁而 Alkene 嘅 percentage carbon 咧就等於12乘3加6乘翻100%。咁你計一計數咧，喺同等嘅 carbon 長度嘅話咧，Alkene 咧佢嗰個嘅 percentage carbon 咧係大啲嘅。咁如果個 percentage carbon 越大嘅話咧，Alkene 嘅 percentage carbon 咧係大過 Alkene。如果大過嘅話咧，咁就會引申到咧嗰個 carbon content 碳嘅含量係高啲。咁如果碳含量高啲咧，咁佢就會係燒得咧係冇咁 complete，又或者咧帶嚟多啲嘅 soot 啦。咁所以咧喺呢個 case 入邊咧，就 Alkene 咧係 less soot，
而 alkene 咧就會係 more 嘅 soot。咁呢個咧亦都係其中一個嘅原因，點解咧 alkene 咧我哋好少會作為一個 fuel 嘅。咁當然都會有一啲咁嘅 case 啦，不過咧有兩個最主要嘅原因 percentage carbon 同埋咧個 functional group， 如果就咁燒咗咧就會比較浪費啲啦。呢兩個因素咧會令到 alkene 咧普遍嚟講都唔會作為一個 fuel 嘅。拜拜。